بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الله سبحانه وتعالى rahmatisinni mararaanchimmasinni layinki tano xaano xaande ka'neentinni mimmito rosiinsammora fajjinonke Allah galatu iillosi yaanni, techo insha Allahu azza wa jalla la'neemmohu suuratu Almaacuun tafsiirase la'neemmo insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. سورة الماعون مكة dirritino suuraati. Lamala ayate ወይም አንቀጽ amaddinota ikkitanna, jimmiresenni uminni jammarte garramamatenni jammartawo. Kuni garramantanno mikiniyaati ማለት ተዓጁብ ወይም horo garramaareeti be yite jammartanni hasaabbannohu tini suura munaafiqootu bahaare ወይንም munafiqootu tsabaye malabbannoro kultannonketa ikkitanni, macarrashu akkawaawera manchi beetti tenne duniya iima heeranno woyte mu'minano ikko kiristaanano ikko manchi beetto ikkinohura calla mahabaraawe hiyo heeshsho hee'neemmo woyte mimmitonke kaa'lammanni heera gabba'annota ikkitannota kultanno. Tenne assitannokki mannooti mu'mina ikkiteokkitanna imaaninsa iima nifaaqe ወይንም munaafiqimma noonsata kulte መጨረሻሆ ደመደምተን ነው። قال سبحانه: أرأيت الذي يكذب بالدين ይህ أرأيت laittoni dilaitto yaate, الذي konne dilaitto, يكذب dogisiisannoha, بالدين qiyaamu barri didaanno, reyinoommowi ka'neentinni Allahu subhanahu wa ta'ala loonsoommo looso dikaffalannonke, reeniro busha ikkine gantanni ikkinnina ka'a dino, jazaa'e yinayirichi dino yaanni dogisiisawo manchi coye dilaitto yiinsa nabiyyura sallallahu alayhi wasallam. Kuni khixaabu dilaitto yine garramamatenni ta'ajjubetenni coyishiinshihu nabiyyicha sallallahu alayhi wasallamin ikkinirono, tini ta'ajjube ወይም አረአይተ yaanno qaali baalanka mu'mina ikkewo qamanna la'anno qaaleeti. Allahu subhanahu wa ta'ala horo garramamatenni dilaitto yaa Muhammad yiisi. Marichooti dilaitto yiihu? Mittirichi horo garrame'niha ikkiro coye jammartinayi woyte konne coye afitto yite jammarato, maati isi yee macca aannohe woyte afitto yiihe coye tarunni mite lame yite kulatto. Nabiyyichaho sallallahu alayhi wasallam dilaitto yiinsa, diafitto, konne coye afittoni yaasa yaasa yaasiiti. طيب, أرأيت afitto, konne coye dafitto yee jammarina. Allahu subhanahu wa ta'ala afisiisa hooginsaha ikkiro nabiyyichu sallallahu alayhi wa sallam mittore anfayri dinona isi umisi kula jammari maati garramisihu yinayre isi Allahu azza wa jalla umisi nabiyyichaho kula jammari mayyee fadhalik kuni garrami'ehuwe fadhalik alladhi yad'u al-yatim mite diine astabaabbalannoho yaani qiyaamu barri didaannoho yee dogannoho mitte bahaaresi garrantihu umi bahaare munaafiqoyti gar munaafiqoyti garrantanno xabayeti giddo umiti diine yinayrichi yaani qiyaamu barri yinayrichi dino manchi beetti reyaha ikkiro dawarame dika'anno yee dogisiisannoho mite layinki xabayesi fadhalika alladhi yad'u al-yatim yetiima ወይንም አኑ qaaqqimate heereenna reyinotiimma reyino reyni reyinonsa qaaqquulle qarrisannoho yad'u yaa mayyaate yadfa'uhum bi'unfin wa qiswatin yaa muhoro man yetiimootaho annu reyinonsa qaaqquullira mararannokkiho cakkaanye ikkino manchooti yad'u yaa xiiban xixxiibannoho በቃ insa fule ufannoho xonannoho ganannoho nibratensa itannoho gifanya ikkiho cakkaanye ikkiho mancho kune yad'u al-yatim yee egensiisisi Allahu subhanahu wa ta'ala tini qalbensa mooltino mannootira milikkitaho yetiimootaho marara hooga cakkaanyimmate milikkitaho nabiyyichinke sallallahu alayhi wa sallam mu'mina ikkewo manchi yetiimaho marara noosita kullanni mayyi mayyini عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال خير بيت في المسلمين بيت فيه يتيم يحسن إليه خير ميني أبو هريرة زقم بوي حديث إيما خير البيت في المسلمين مسلموتو دانشو مني الله سبحانه وتعالى بطنوس من ينانه فيه بيت يحسن إليه فيه يتيم يحسن إليه yetiimichu annu noosi annu reyinosi qaaqqul qaaqqi noo mineeti yuhsanu ilay hakku qaaqqu ደግሞ dancharicho loonsannisiho yaani khaaddamannisiho qallavvannisiho uddisiinsayisiho tamaarsiinsayisiho hakku mini yetiima kaaddamay mini dancha mineeti Allahu baxino mineeti وشر بيت في المسلمين muslimotu giddo ደግሞ bushu mini Allah giwino mini yinannihu beytun fihi yetimun yusa'u ilayhi yetiimu noosi mineeti hakku yetiimu ደግሞ cakkannannisiha ikkine ka'neenti qarrinsannisiha haqqesi halaalesi uyinannikkisi uyinayikkisiha ikkiro hakko mini Allahu subhanahu wa ta'ala giwinosi mineeti yine hakkiinni lame qubbichonsa taashshine ka'neentinni mayini ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada jennatu giddo aninna yetiima kaaddamanno manchi togooti yani taalo ikkineemmo mitteenni anera gorobeete'ya ikke kaentinni mittu qachira hee'neemmo yini sallallahu alayhi wasallam layinki xabaye munaafiqootu cakkaanyoota ikkitinori Allahu subhanahu wa ta'ala giwinonsa mannooti layinki xabayensa yetiima baddaltannoreeti umi xabayensa qiyaamu barrinni qiyaamu barra ammantaakkireeti layinki xabayensa ደግሞ yetiima baddaltannoreeti sayikki xabayensa ولا يحض على طعام المسكين sayikki xabayetitin ولا يحب يعني دي أبرتا يحب يا يحث يحث يا أبرتا يا دي أبرتا تأنه ما على طعام المسكين قرميو من إتنسو قرميو من كالينو يكا انتني من دي أبرتا تأنه اندياوم قرميو من إتنسو نكالينو يه منوتو كأنه ويته. Ki'ne mayiraati nibrate'ne abaakkantinannihu? Mayiraati manna buxichimmate ol tugginara doddinannihu? Yee kae mannoota mooraale kisannoho, miskiinaho buxanete itinsara, buxanete uddisinsara baxannokkiho yii. Tini sayikki tsabayeeti. Allahu subhaanahu wa ta'ala garramame kaeentinni nabiyyichaho kulanni noo munaafiqootu tsabaye giddo sayikkiti tenneeti. Buxane itisa dibaxxannoreeti.